Malual, bɛ̈nydan dït cɔl Kiir Mayar, yen nhiëm Junub ëbɛ̈n, alecku wɛ̈t cïn 28 state, cïn keek looi pan Junub, ku cïn pan cɔl Tuic bï be ke kuat tök. Cï mɔɔr akööl cï Honorable Makuei Lueth cïn e lueel, ka kɔc tiɛŋ duk ke ka cuk yiëk walaya. Alec wo Kiir Mayar. Yɛn ku ba jal bɛ̈n ë jam thiin kën looi yic, ke ya Adut Deŋ, ku jal bɛ̈n lɔŋ paan Nyɔk, tënë shabab ku muwazafin, soda, ke wo kɔc paan Nyɔk. Alë raan cï lueel, kënë mïcïla ke ya mɛc ë piny. Acie mɛc ë piny. Ku piny amɛc këdë? Wok aa rɛ̈ɛ̈r wäär wäthɛɛr. Wok aa rɛ̈ɛ̈r Gogrial wään thɛɛr. Piny ku rëër kɔc jök. Ee kek cï thiɔ̈k. Ë pan cɔl Turalei, acie ke thiɔ̈k ke aa mec. Këda acie wɛ̈t ë piny. Ee karaar cï bɛ̈ny lueel, bɛ̈ny Kiir Mayar. Ku ë cä lueel ka tɔ̈ kuac, ku cɔk kɔc kɔ̈k dol, ke ke wɛ̈t yen akïn kɔc kɔ̈k lëu bï lueel ke cï bɛ̈ny lueel kën, yen acuk theek yic. Ayeku lëk wä Martha Amiɔl, ë wun de ke cï kɔc kɛ̈c, na bɔ̈ kën Tuic, cï man de wal luth wan, alëŋ kën cï looi aŋic, alëŋ kɔc aa biök luɛl, alëŋ kɔc aa jiëm, ë wun nhiɛɛm ŋeth. Wek Tuic bï we nhiam yen. Aya le wek wä Martha Amiɔl, wun cɔl Nuɛɛr, awa gabila cɔl Nuɛɛr, aa tɔŋ jɔɔk, ku näk raan naan ku yɛn apɛi kɛc naan ril cɔl Majaŋ, cɔl Ajaŋ Madït, acïk nɔ̈k, ku lek bɛ̈nydït bɛ̈n rëër tuur, ku akëc ke tïŋ. Ee wën na ye baai muk cï ja tɔ̈ Mayan, ke pande kï wɛ̈ɛ̈r nyan akuc, ku wɛ̈ɛ̈r nyïïr awään këdäŋ ya rɛ̈ɛ̈r paannun, ke ye lëk goot na kë wään thɛɛr cï wek wun cɔl Nuɛɛr, në ke kɛ̈nydun ku kɛ̈ny kuabï na cïk nɔ̈k, kɛ̈ny yïn wa cïk nɔ̈k, ku acï bɛ̈n ŋic rëër tuur akëc ke jak. Cï rou jam ɛn nɔm tueŋ wën, ajak kuac, yen bän bɛ̈n jiɛɛm thïn. Jamdï awïc ba jɔɔk, be käŋ, ye thoŋ rek lueel, le guaŋ aya nyak kɔc cam. Guaŋ aya nyak kɔc cam. Ku guaŋ thoŋ Muɔnyjäŋ tënë thoŋ Tuic ëtën, ee të dhiɛc cï kɔc la wïïr, ku la la dak bï la kɔ̈ɔ̈c wɛ̈ɛ̈r ke ɣɔ̈ɔ̈r. Na jɔ wɛ̈ɛ̈r jɔ lääu, kï jɔ lök dhuk wïïr ba la wïc ë rec wën ke cï ke guɔ̈p, ku abï lök la yï nɔm nhial. Ëtɛ̈ɛ̈n nïn ë ye piɛ̈n ë yï la cam. Päl. Ku looi akënë wën cï raan wën jam ciëën cï lueel, yen looi ku bɔ̈ yï mat, ku lok Mayan Abun buk gɛ̈n da guiir, ɛn cï gɔ̈c. Shukran. Në paan yen cï kɔc bɛ̈n thïn, awook buk aa jal lɔ̈k akër, Tuic, ku acïn rac ke wook apath ke wook pɛ̈i, ku buk jal lɔ̈k aa ciëën, buk lɔ̈k aa jam ciëën. Yɛn ëmën ajök wël cï yiic, ë bɛ̈nydan dït bä Juba, Michael Makuei, acath kek ya tɛ̈ny, wek aa tɛ̈ny, ke go kaŋ tïŋ gup, kek abä mɔ̈ɔ̈th, kek akut cath kek yen. Bɛ̈nyda, bɔ̈ na Panɛ̈k, kek akut Tuic yök kek ye, abä mɔ̈ɔ̈th rin Tuic. Raandan dït cɔl Malual Madut Riŋ aya, ku manh Tuic, acï piŋ tuŋ thok kedhie, bä mɔ̈ɔ̈th rin Tuic. Ku käm bën, wään bï jɔ jɔɔk, aye wä, aye cɔl jur ke tɛ̈c ɣɔn, aye kë lueel la wook, wo la wëu cuat jur ke tɛ̈c. Kuën ë kuël cök, acï bɛ̈n ën akeny tɔŋ alë, ku bä rɔm gum Makuac, aca mɔ̈ɔ̈th ya rin Tuic. Miɛt puɔ̈u dït apɛi, të cï kɔc kë bɛ̈n kedhie, ee kɛn bï kɔc ja bɛ̈n ban, ke kënë Tuic cï bï thök ya köl. Aye pɔ̈u ŋic lɔn kënë Tuic, agɛ̈ɛ̈l kɔc kɔ̈k bï thök. Ke ɣɛn ayök ke bï thök, atɛ̈ bɛ̈ny Bor në Panɛ̈k, Biaar, ke cï wël Tuic, acï deer acï gɔ̈ɔ̈r ke ke, aɣet bï jal döör, Bor në Malual wään cïn bɛ̈n. Ë ke kë kɔc tëde akuma yic, yic bï kënë Tuic bï gut ŋök, ke ya yök ke dhil thök. Wɛ̈tkë, ajana, wään ë cï bɛ̈ny, ë cï wok jal loor Mayen Abun. Cuk raan ë yiëk ke wala këlë, ku cɔl ke Mayen cɔl ka yïk bäk rɔ̈m. Tënë en bɛ̈n ye, en gam wek kan wek acï yic wek. Ku bï Tuic, ku bï lɔ̈ŋ. Ago dhuk ëmën ë Tuic ye yääŋ wɛ̈tkë, ë Tuic wek. Ku acï raan duɛ̈r cie nhiaar, na de raan ye nhiaar, ku acï raan duɛ̈r cï lëu bï nhiaar. Lam yɔl ka pɛ̈t, bï gɔ̈k, kek adiaŋ, ku bï na yiël ke wɛ̈t de wɛ̈t cï kɔŋ jäl. Ajäl ke Tuic aliu, Tuic ë Tuic Bol Nyuɔɔl yic. Na ye raan puɔth ëmën ka liu, aye kuany nyuɔɔth bɛ̈ny yic, bɛ̈ny pan Tuic, go yï Makuëi Luɛɛl, bɛ̈ny pan Tuic, bɛ̈ny de yï rou, bɛ̈ny de yï rou, ku bɛ̈ny pan Bol Nyuɔɔl, ee yï ŋuan kënë, bä lueel wek, kɔn wɔ jɛ lɔ bɛ̈n de ciëën, yen ee nyuɔɔth, gɔl ë Tuic, Tuic ee këde. Ku na ye Tuic cï duk, ke yï wën dït, wala ye wun kɔc, wala kë cï bɛ̈n cï këdäŋ aye la riɛt thïn, ke ye Pol acï mony raan dït jël cï lueel, wën ë deŋ tuɛny, ke deŋ ë tuɛny baai baŋ, wala ye kɛn bɛ deŋ ë tuɛny paan maan, ku paan maan bï paan ë bïn. Acï bɛ gɔl, cï bɛ gɔl ye guöp. Ke wo wun cɔl Amon, cï juëc Bol Nyuɔɔl. Yen aye wok bɛ̈n ayok lueel ke ya. Na kɔ̈k kë Mayen Abun apɛi, ke ke ye nyuɔɔth, Tuic Mayen Abun ë thiaak apɛi, wo kï wek wo wɛ̈ɛ̈tkë. Kënë wok cuaŋ. Ë kënë, päl yɛn amaany. Ku looi mën bï Yithriɛl looi thïn ka cï kuec. Awuc ajak kɔc. Tɛ̈n, ayï riaŋ yïn Mayen thɔn wan. Ku looi ku ya ku luel akuma, raan ba yiëk alɛɛc, ë Bor në Panɛ̈k. Wek de raan lir piɔ̈u ŋö? Të lir ë piɔ̈u Tuic, ala bï Makuëi Luɛɛl döör. Wek ke ye kɔl amääth, ke ye kɔl amääth, kɔl gön. Na ye raan de Tuic guöp cï mën yɛn kë lɔ mën yï Tuic cï kɛɛr. Dït acä bä dɔm ku rut. Yen ke mac bɛ̈ny ɛn ë raan thïn. Gäräŋ Nyuɔɔl acä döör, acï kun wei la thöŋ. Athöŋ ke Gäräŋ Nyuɔɔl ë gum. Ke ya kuëëc, aya ke ka bï jal lɔ kuany cïn wën ke Tuic cï liɛɛr. Eeŋö bɛ̈ny bɛ rɔ̈m ke macakël ë Tuic? Ke man cï bɔ̈ kuc liɛɛr ke ben bɛ̈n tök lueel, ee, na yam de Tuic, Tuic acï kɛɛr. Ye diɛt an, abɛ lok ya cɔk rɛt. Ke ya nhiaar. Rin Kiir Mayardit, wok mën aa wek piny, wok kɔc wek cïn ë Michael Makuei. Kiir Mayardit kɔc kɔ̈k wään ë pɔl piny, wok gɔl piny, ë kɛn ë päl raan ëmën. Ë kɛn ë päl raan, na jɔl riëëu ë yen, jɔl le, aywa, ka de bï ŋic. Ee kë yɛn ke wok piny ëmën. Ke mën diɛt cï tääc kɔ̈u bï. Anhiaar kɔ̈k bɛ̈ɛ̈i kɔc ë ku guööth, eeŋö cïn en nyuööc, eeŋö cïn en nyuööc. Na jɔl tak wɛ̈ɛ̈r kë jɔ wïïk ke run rou. Ku pïïr wei. Piɔ̈u cï miɛt. Piɔ̈u jur cï wok ke miɛt cök, acï jur ande. Awok mën. Nhiaar ku akun, ku bäk wɛ̈ɛ̈r bäk thul. Bï na ye Mayen. Ke ku la jɔl la ke lɛ̈k ke Mayen. Yïn bɔ̈ na ya, lɛ̈k Tuic ya. Yïn ye tiit, yïn ye tiit. Na jɔny kɔc mën, amiɔl ë nyɔc ke gɛm amiɔl. Na ya diaŋ ë jɔny mën, gɛm adiaŋ. Bä ke ya kulë. Our leader, we welcome you. We are happy to see you. Tuic Mayardit community cie cuaar, ku acï bï ya cuaar, wɛ̈ɛ̈r cie cuaar. Lan kënë paanda ë wä kual thïn. Ku ŋö kual ku thïn, ku kɔc community cïn cuk kual, na de yeku looi, ke yeku looi ëköl maslaha paanda. Ku na raan lueel ke de kë cuk kual, acïn cuk kual. Ee yic wën, ku bï kɔc piŋ röt kɔc ke tɛ̈ Juba, ŋö loi rɔt, lan ka loi rɔt, ku tɔ̈ thïn ëbën, ku bï jäl bɛ̈n baai tɛ̈n. Kë cï rɔt looi kuatda të cït 2014, ishara cï bɛ̈n bei Juba, ku lueel wilayat ka bɛ̈n bei, ku Tuic bɛ̈n bei wilaya, ku bï cɔl Kiir, ku baai bï ya mɛn abun. Kënë acï kɔc kuan akuɛɛr, ku jɔl a kɔc amiɛt cïk piŋ ku kɔc kɔ̈k, ku acïn raan cï bɛ̈n cï kɔc ka cï bɛ̈n tëde, ku lueel wek, wek kɔc community cuk piɛŋ wei, na de baai bɛ̈n wek cak cɔl Kiir, ku asima bï ya mɛn abun, ka wïc ku bäk ka cɔl ë Maulana. Wala maluma kën, muɔkë, dɛkë isbat ye nyuɔɔth nadë kënë tɔ̈ thïn, ku lek ayeku piŋ këya. Walel ke ke këc kënë piŋ, isha acï lë bän ke Tuic bä ke bɛ̈n man nïïm isha. Kɔc aye cɔɔl yic. Ale na le bɛ̈n wadäŋ ke yic. Na de wilaya bɛ̈n bei ye bän Tuic ku cɔl Kiir ku cɔl mɛn abun, ku bï röt cɔɔl ku buk bɛ̈ɛ̈r ke wo Tuic. Na de raan cï la yök, ke bï Tuic cït isha de ke lueel ke, ke lan ɛn aŋiɛc. Ku cï raan a tïŋ thïn, eeŋö cï rɔt looi? Wok ke wo Tuic, ka ye rɛ̈ɛ̈r majalis yic, yïn bɛ̈ny Makuei Lueth, you are a member of parliament, ku yïn a minister në akuma. Të cï kën të luɔi rɔt, wok ëbɛ̈n aŋicku, eeŋö loi rɔt thïn? Na ŋicku, these proposals, tënë jɔɔk rɔt thïn, jɔɔk rɔt community Jiëëŋ kɔc dït. Man cï raan a tïŋ, bï kek a mafrud bï ke thiëëc, eeŋö cï rɔt looi? Councils, ku wadë raan tök thïn, ku piny acï la that path, kën bï ya lueel kamara. In 1978 acï bɛ̈ɛ̈i awëëk den. Wa kuma Junub adï thïn, in ma fi Maulana Abel Alier. Acï bɛ̈n pɛn cɔl Aweŋ, alueel ŋaap cök tëtui. Cï cuat piny kɔc nïïm. Raan ëbɛ̈n cï bɛ̈n thïn, akuma Bahr el Ghazal acï bɛ̈n. Ku acï akuma acï looi, ku acï wun cɔl Tuic cï gam. Yen ë wook rasa ala pan cɔl Turalei. Na mën kënë ŋa cie tääu yenɔm? Ku ya tïŋ, people are being dictated, be yïn ke karar kënë bɛ̈ny. Karar bɛ̈ny le thal nas thanin, ku kɔc cä ɣa liu thïn, ee bɛ̈ny kɔc maayinin wala ee bɛ̈ny kɔc ëbɛ̈n? Kalam de ma ba ye cïn të le buk ke mucakël kuan ke buk ke thɔl thïn. Cïn të buk ke luɔi thïn. Bɛ̈ny ee bɛ̈nyda, ku nhiaar ku cïn state acïn bɛ̈ɛ̈i bei. Lakin issue kënë capital, acie kë cï Tuic mat, en kë cï kɔc bɛ̈ny nyuc tɛ̈n. Na cï mat, ke dï wok akï bɛ̈n bɛ̈ny nyuc tɛ̈n aköl. Ee wɛ̈t kënë ye mat, en ë sabab cï wok bɛ̈n, ku bɛ̈ny nyuc. Bï ya nyaai aköl ke cïn ganun. Cɔl Mayen Abun ke cïn ganun. Na nhiɛɛr la riɛl yök, ke ba kuur Mayen Abun. For how long are we continue to shift the capital from place to place? Kënë ya yök ciëëde. Ku ya yök, ka akuma dan wilaya, they has played roles. Ku acï path, na ye të akuma yic, ka cï lë bï role played. It is better you leave it for the civilians or chief, and you cannot influence. Da këdun wën bä bɛ̈n lueel. This one is fair. Yen, acï wek ala rath bɛ̈ny diɛt, ku luelkë bɛ̈ny ë looi yen. Ku wa wïc kɔc ke looi. Na liu ke member of the parliament representing this geographical, ku kuc ke na looi. Ku ŋic raan tök, ku wa dek raan tök. Tɛ̈ council yic. Raan tɛ̈ council yic, ë raan cɔl Majaŋ Aler. Yen arɛɛr council yic, council kënë Jiëëŋ, wën ɛn thiëc wën governor, ŋö cä looi, ke Jiëëŋ council ke mafrud bïk bɛ̈n, an cï jam wok Ambrose Riny Thiik, ku cï lueel ke bï bɛ̈n. Na la bɛ̈n wäär köl, ke lueel wäär cïn wëu, ŋö kën wek tiɛɛr atoc, ku invitation acä ke thöc ke. Ë kë wään a piŋ bï ŋö ke de sabotage bï rɔt looi, this is what happened exactly. Because akuma walaya ade hand on this. So, na wok, it is up to the president. Kënë dek record ke. In 1978, Twic agreed, ben county ben bɛ̈n bei. Tuk la le rëër en thïn. Now, akën bɛ̈ɛ̈i kɔc nïïm. Bɛ̈ɛ̈i thian. Ku jël bɛ̈ɛ̈i kɔc ke. En të bï wo luɔi thïn, en të bï wo ba jäl thïn. Ca tak ye, ku acï lëu bï kɔc riääc. This country we fought, all of us. I left here, pan cɔl Aweŋ, when I was 15 years, I went to Bilpam. And nobody will challenge me on that. So, na de ka cï bɛ̈n, ka wok mafrud bï käŋ looi, käk baai acie thiaan, käk baai ayeke looi openly. Käk baai yeke bɛ̈ɛ̈i kɔc nïïm, ku acie thiaan piny. Ku acï Twic bï cal la tueŋ, ayeku lueel wok lë Mayen Abun, because of qarar kënë bɛ̈ny. Ka ya yök cït de ŋuɛn buk nyuc piny ku wok thiëc, buk kë cuk gam ë loiku. Mayen Abun ku cï dɛk mushkila ke Turalei. Ku other places. Le buk kën bï ke jat thïn ku rëër forever, bï cïn bï cuk bɛ̈n kuany yic. Malan wën, ë ŋön aluel wol pan nyɔk. In my proposal, luel wol pan nyɔk, wo cï la. Na bï ku tënë wën të kɛɛm amiɔl, kek adiɛm, akeu nɔm, ke cï tɔ̈u thïn, bï cïn jam, lɛn rɔt kën cï bï thok. Acï bï thok, ke bï a lueel ruɔ̈n ëbën, ku bï a lueel ruɔ̈n ëbën. Kënë bɛ̈ny, na yï raan yï bä, cï bɛ̈ny tooc. This document we know, tën yï ke originated thïn. Ku acie lë bï kɔc bɛ deceive. And you cannot threat people. You know, kën aca yök ke today. So, akuma walaya, cia influence kɔc, because I'm in a position, then I'm going to support the government. Acïn dï position wën ciëëk, ee yic mafrud bï a influence. Ku other issues,